Ladak nanglitum Tapat kedo arong kesung aputhak nangpachinidun-ik tha. Ahok lo mo pen neli Borkang Bora kaningje asonsi. Dak nelitum arong ke kaita kedo sung-un nelitum. Arloso atum pu non langroi langjeng kedam, habit haram kedam ta kaita nelitum a-ok chumpran ta si nelitum dam. Athema chomang nelitum aphan kaita ikelang sarli, ipini ilitum aphan ikether kehap ason ta kaita ilitum aphan do langroi langjeng along sitame. Lasi neli akachiningri abang ke mo pen neli kaningje asonsi non mini minap sitame labangso ahoi alam abang ke klardak pen ilitum aphan kethe keding, ilitum aphan nangkapekeng thekji aphansi neli ta chiningrilo. Athema nelitum kedo sungkrung. Arloso atum ta hem rit pu non kedam inutvet kedam ahut ta doji, chomang atum ke kaita ilitum aphan kehingno dak keklemji aphansi itum aphan matha bom. La jongsi ilitum aphan kethe keding atum non mini minap prapjin pensi nelitum aphan labangso border alam nangningje dak thekthep lote nelitum ke non aburi thal nelitum ke pidun thekthe do pusi neli kaningjelo. Atumi kevang ahut anta nelitum Karbi arat atum aphan nangkelang plot rong along nangkelut pen mat idon ahem avo anta apon bop lang. Pu an nelitum aphan nangkelang rok rongbong amat kevanglo. Asarpi abang kachiru chelangdun ding an atumi anta. La-an amatsi kangbura atum ke, nelitum kangbura arong kangbura atum ke inut ta arke chibidodun hai abang ave. Kaphere si kekat thuji an. Pu anchot lo neli ningje, neli kaningje abang ke, neli men ke Sumarlangdu Rongpi. Pu alam pensi neli non itum aphan pachinidunlo. Oh, nanglitum aphrangsi ladak border along kedo arat atum akesung aputhak nangpachinidun-ik tha. Oh, to. Na hello, pini atumi arni tarik 8, 2 achiklo. Lasi labangso border alam Tapat arong aphan Meghalaya achomang atum labangso Tapat arong aphan Meghalaya kepuloji aphan bor-ipiklo. Ketangtang aningkan 2020 ningkan latum puthot ahoi vangthulo. Lapen si itum rong pen thurpak si itum pasu pipreilo. Pen thu 2021 ningkan abang ke puthot ingsamri pensi latum dolo. Lapen atumi tarik 8, 2 chiklo abang ke puthot labangso ahoi kaiteng nangphurse ason ason nangtoklo, longle, Harlong along toklo, Thengpi along toklo. Lasi latum ketok tekang ke Lopangap area pu. Labangso Tapat, itum Tapat arong area binong aphansi alangtum atumi toklo, Lopangap area latum ketok tekanglo. Lasi labangso apharman, labangso border alam abang ke pini arni neli kaningje abang ke neli ining olak ason sulo. Sitame than nangkokji ba pachini nangkokji kado angdeng aphan ta. Lasi labangso border alam nangtum jongsi Karbi Anglong pen nelitum Tapat ahavar border daisop kedo a-Karbi atum aphan akachinghon jongsi dolang pulote, non pini pina amat nangtum EM punon, CM punon, bate MLA punon nangtum prapjin pen nangchumri asonte bosti puthot pini arni ta neli tarik 9 non apor neli nangtum aphan puthot kachiningri chingtang duthukoklo. Ason ason nangtum itum nangchaklo. MLA ta vanglo. Lapen EM ta vanglo. Puthot kechak ason ason lo, sitame labangso non anta pichun-ik the, lapen pichok un-e, lapen dak border daisop, mane defend, mane churi nangchibong na pu, labangso security ta nangbipo, ta anta nangbi-ik the, lasi bang kejoi kroilo, lasi bang ke Tapat arong aphan ke komchen si, paruchen si, akap nangthibomlo. Lasi nangtum ning kemesen pen nangtum puthot labangso Tapat arong aphan, labangso border, mate itum Karbi Anglong alongle aphan kachinghon do pulote non pini pina prapjin pen nangtum nangchumri thek asonte pusi neli nangtum aphan puthot pini arni sitame neli Tapat dak center SGB amatsi neli puthot neli lamthe puthot nangpele thulelo. Lasi nangtum, nanglitum Tapat along kedo, rong isi pen don antong ne kedoji? Nelitum dak Tapat rong isi, neli census ateng pute, don 205 neli census ateng pulote. Lapen nanglitum ningkan ko-an ladak kedo pen nanglitum sorkar pen kopi pi kelongdunlo pachini-ikji ma? Nelitum ningkan ma neli ke pan chini un-e sa ningkan Pharo si lekailo sitame, ison bak a-development, ison bak rong chingthur, chingthur. Mesen mesen ason, ba mesen mesen a-school, ME school tangho, high school tangho lahai thangnat sorkar nangram atum, non anta versain atum chichin theklong lang, ba chini lang. Lasi lahai hui ta nangtum akethe keding atum, MLA punon, MP punon, ba CM punon, nangtum prapjin pen lahai Tapat arong pavang aphan nangtum nangchipode asonte, bang akhei ta nangpa-ai si doji pusi neli mathalo. Chalabangso kavadet pen joksi, non ta jangre jangreng asonsi itum ke kedo bang theklong. Lasi non ta bang nanglongroplo bang akhei atum abangke. Athe itum Karbi Anglong CM, MP, MLA atum an sitame kacharaikom kipu ke inchi isi ta Meghalaya along le ta nangne, inchi isi ta itum Karbi Anglong mate Assam along le ta pipe pu alam kenebom akam klemkle. Lasi ning oi parpik ba ning hondukpik asonsi neli pini arni ke neli chethek dak inut asantar Borgaonbura ahin pen abangke. Lo, mo aphrang ta neli lo. Lasi non election kelongle aphrang aphrang abangke nangtum ning klong pen mathara, MLA punon, CM punon, MP punon, nangtum la MAC punon, la border ari ari akenangsot sot a-border nangtum nangchiphuri pen, ingsamjin pen, labangso a-border alam nangtum ahok, mate kali kalang alam pachini pemera nangtum chevang asonte pusi neli puthot non apor nangtum aphan birta lapen lam pachithulo. Lapen hong pen puthu ni pusonsi atumi arni ta pu chomang atum bang 200 300 vangsi ahoi nangphlaksi alangtum chitok tanglo Lopangap area pu. Tapat arong pen Lopangap ke kilometer 3 delang. Labangso an kilo si abangke kaparlupo, kaparluponji aphan bor-ilo. Lapen nangchevoi ahut puthot idon hem, nini nipi hem, lake bathli, devak abathli chisansi ivo jon ta apon boblang. Pu-an netum aphan nangkelangrok. Lasi lapu-an set ke netum ta ning duk lapen ning oi dukkoklo. Lasi nangtum akethe keding ta non pini penap pen prungset erset nangtum chingki chingvai ra angsong pile ra labangso alam kapeme aphan kapangsam aphan nangtum bor-itu lapen nangmethang ok amat ta nangtum CM punon, MLA punon, MAC punon, mate MP punon nangtum prapjin pen kevang abangsi keme labangso alam kapasuccess aphan rat aphan kachobei chokei puke ketangtang kenetang alam tame lo, non abangke mesen kengset pen rat aphan ahok alam chobei pi alam pen nangtum than pachethek vek nangpo pusi neli ahin pen puthot chuni cho panchol neli lam kangton kardom. Pini nangli ladak Karbi Anglong a-border along nangkahumri pen nangli kopisi theklonglo pachini-ikji ma? Pini neli ladak border longle ahoi along neli nangkahumri pen ketheklong ke lapu helo. Ilitum alongle Khasia atum nangkepet ajok pini arni ilitum Karbi Anglong arat atum kedo kethak kesung neli nangthek-iklonglo labangso ahavar along. Chinglum chingthi pen kechenglok heng lo han kachuri labangso ladak kedophrok a-Karbi arat aso atum amek jangthekthe ano jangthekthe si neli theklonglo. Lasi choklem thekthe, chodam thekthe, chotiki thekthe, chophe thekthe si neli theklonglo. Lasi neli ahin pen Team Karbi Anglong Doctor CM aphan kachiningri dam ke lahelo. Pini pen border alongle ahoi chelang pemepo, sorkar atum pen chingkisi labangso border kedophrok a-Karbi atum aphan a-ok apran kapejokji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lapen neli nangkahumri pini arni an ladak nangkelerok Baithalangso homosti MLA ahem asor khoros biros nangkerapdun ajoksi nelitum dak border an nanglelo, neli ahin pen alangliphan ta suri suri labangson abangphupi aphan nelitum suri suri akardom pipe pulo tangte ening kosonsi kedojilang. Lasi nelitum nangkahumri pen nanglerok nangketheklong labangso ahavar a-Karbi atum arat kesung ajoksi pini arni neli thekdamlonglo. Lasi pini pen apara ke ilitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong asor aphan neli ahin pen kachiningri peso dak alam ke penap pen ke border along ingsamjin pen kapedoji aphan, sorkar along nangkachingkipiji aphansi neli ahin pen chiningri dam. Neli men ke ex KPLTM along finance secretary, nelimen ke Longsing Bey.